Apar form joma etlo. Kedamlo. Hello everyone, pini keme video along aphrangsi kardom pajirlo, kardom. Lalo pini ke neli hem asai cheklem lang pulo, sok titi pon lang pulo. Alam abangke laso sok ke neli netum keklem inglong arit po hedi, laso sok si pini te ponlo. Aphrang vlogs along sitame neli rit kedam sitame nangpaklang pon mati di, laso inglong arit along keklem asok lo labangke, chubok asok lo. Anparke pini abangke te ponlo jo, arni sitame sodang, pini abang arni so-o, amatsi neli sok te ponlo, tangte nanglitum tame nanglangdun ikbom tha. Lapu abangke neli hanru han sitame tun ponji pulo. Dak pinongve ajo lo ho, pake ajo an amohor lo, amatsi me alongsi tun ponpo pu jalo, anparke hedi, hanru han lake hedi, me along ketun hedi, a-taste chomechet, amatsi neli phak-ok pensi tun ponji pu, labangke phak-ok lo, phak-ok akreng hedi, phak-ok akreng pen hanru han tunlote kosonlo nanglitum, ninghang ma hanghe, neli ke ninghangpik, anparke non abangke neli ok sitame jokdunlo jo. Phak-ok hedi, chopakreng apot, amatsi non abangke hanru han pensi tun ponji pu jalo. Lalo nanglitum tame nanglangdun ikbom tha ante. Non abangke aklok ponbomlo jo, hanru han sitame hedi. Me sitame akri doringlo jo. Lasi malomso apor di ponplupo. Anparke lapu abangke han sitame aklok setlo jo, labangke birik sitame jokdunlo. Anparke labangke hanso rusun sitame ketoktang jokdunlo. Labangke ingti a-taste aphanlo. Labangke nempo sitame jokdunlo, samus hini amui. Lapu abangke next adap lo. Neli labangke pamu pen asok sitame ketok amthulo. Anparke laso asok ke chubok asok lo, amatsi ering lo jo. Anparke lapu abangke neli sok tame tokdang-et pen asang lo. Anparke neli ingrap ponbom ahut amohor lo labangke. Anparke nelitum anmi sitame choji pu jalo hedi. La asap sove sitame arnam nangkipilo, amatsi laso sang sitame ingrap ponbomlo jo. Hello everyone. Non abangke neli pamu pen ke sang kangkrung, sang kangkrung-et pen neli lang chinglulo, lang chinglu-et pen non abangke ako hong kebar thuji pu, labangke hedi. Parnisi pen nelitum form fill up lahai po he, self help group po he, akam po hedi. Amatsi pini abang form submit lo tho, amatsi non abangke 11:30 lo, neli ako bar pon thupo pulo. Lasi non abangke neli damji ke scooty pen damji pu jo, chethik-etlo. Anparke non bar pon thupo, arni sitame sopik an jo. Sitame lalo non abangke neli bar pon thupo, hadak an lelote neli nangpaklang ponpo. Hadak sitame hedi. Lalo ante neli non bar pon thule. Pia he, di. Komatlo jo arleng ke o. Joma dun longle rek lo di. Joma dun longle rek lo jo, chodong lo. Apar form joma-etlo. Kedamlo. Form submit dun-et pen hem nangle-etlo, anparke non bai tuition pangcheng thupo jo. Di. Pini ke tuition sitame last lo di. Pini exam last lo bo. Result metu lo. 14. Ha? 14. Pini last lo tuition ta, anpare ning karong ong ni ta. Pini bang anpare penap pen free lo, sang longpo, jui longpo di. Nangtum jui longpo di. Pilak ong lo ni ta pini tu ke ho. Anparke pamu pen form submit dunlo, non abangke tuition pangcheng thupo anke. Lalo.